Hey, this is Buju Banton doing it for the culture, supporting Vybz Kartel here in Brooklyn tonight. Let's get it right. Dan! Mentor! Legend, that's me, sir. You're welcome on this. Yes, my general. Respect. We have some running at the past, but fuck that. We're far away. Spyglass. Yes. One Buju Banton, my favorite DJ ever of all time. Him inspire me. Scatter! Yes, the boss. Yuh not come back to church? Yes. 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 Fully active. Mark Myrie. The boss. Yes. G this. Adidja Palmer. Yuh done know. Yes. This for the culture. This for the culture. Greatness of the music scene. Yes, yes, General. Bigger than all of it. So watch out. Yes. Unity from four corner, east, west, north and south. South. Love it. Yes, sir. Yes, yes, my general. Thanks. Many thanks, sir. Buju that. One Mark Myrie, Buju Banton. Dem man deh influence Vybz Kartel. And if yuh never hear that, now yuh know that. Fully. My DJ that. No man. Yeah. Big like Buju Banton. So every day, mi build 17 song. Mi nah lie, di journey.